ma, selamat datang. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Huaso ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia ma na mamasumasu hita saleleng mandohoti parmingguan on. Masuk ma hita tu saat teduh. Amin. Tapuji ma Tuhanta sian Buku Ende nomor 10 ayat 1, 2 dohot ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Ida ma Ahu, apala Ahu sandiri usouso sogot di birubirungku, jala luluanku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguanna ganup ari, uju di tongatonga ni birubiruna angka na mampari ibana, suang songon i Ahu mangalului birubirungku sogot. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna, asi ni roham do na mangaramoti hami sian na sailaon rasirasa nuaeng. Jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, sai buhai ma rohanami, jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogunogum dohot pambahenanmu na balga i. Paima ma hatam, paiam ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sai totop bangso i sude, ai nunga loja do nasida be, ndang adong manjou tu surgo i, mangido tolong tu Jahowa i, ndang adong manjou tu surgo i, mangido tolong tu Jahowa i. Agogo ma pasahaton i, mamboan hata hangoluan i, tu na salang sonang di tano on, ringkot damai tu laho ni tongtong, tu na salang sonang di tano on, ringkot damai tu laho ni tongtong. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma sian patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu. Di onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do patik ni Tuhanta. Antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata, laho mangulahon hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debatanami na marasi roha jala na badia, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Manang piga hali hami ro tu jolom, huhilala hami ringkot do asi ni roham di saluhut hami halak pardosa. Alani i do umbahen na hupaserep hami dirinami sadari on di jolom, jala huparhatopot hami, tung na jotjot do hami manimbil sian angka dalanmu na badia songon birubiru na lilu. Sai unang pabali hami sian jolom ala ni dosanami i. Ai ndang dihalomohon roham hamatean ni angka pardosa. Alai hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesa ma saluhut hageduhonnami dohot pangalaosionnami i, marhitehite pangulunami na sasada i, Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai pahot ma asi ni roham di hami marhitehite panindangion dohot hagogoon ni Tondi Parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjou Ho, asa pantun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badia i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satongkin do hutadingkon ho, alai papungupungonku ma ho muse marhitehite angka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon bohingku satongkin maradophon ho. Alai marhitehite denggan basa salelenglelengna asianku ho, ninna Jahowa Sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tuhan Jesus Siparmahan, ahu pirupiru na ro, Jesus Ho di rohangku, sai ihut Ho, sai ihut Ho, sai ihut Ho, Jesus Ho di rohangku, sai ihut Ho. Dokkon ahu suruanmu, ai hatang so mangkopon, dung i Ho manogu donganki manopot Ho. Taiti ma sude tu Ho, taiti ma sude tu Ho, sai asi roham sai togu, sahat ma sude tu Ho. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk epistel di minggunta sadari on, dienet sian Johannes 10 ayat 11 sahat tu ayat 16, tajaha ma margantiganti, di ayat parpudi rap hita annon. Parmahan na denggan do anggo ahu, diseahon parmahan na denggan i do hosana humongkop angka birubiruna. Na so parmahan situtu, na so nampuna birubiru i, diida pe toba babiat, ditadingkon birubiru i laho mamolus. Gabe disoro babiat i ma birubiru i jala dipasirangkon. Ai sipangan gaji do ibana na so sumarihon angka birubiru i. Ahu do parmahan na denggan, ditanda do angka na di ahu, jala ditanda nasida do ahu. Songon Ama i na mananda ahu, jala ahu mananda Ama i, jala huseahon do hosangku humongkop birubiru i. Adong dope angka birubirungku na asing, na so sian huara on, ingkon dohot do angka i togihononku. Tangihon nasida do soarangku. Dung i gabe sada punguan i, jala sada ma parmahan. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Pinasahat ma tingki tu Ina Rabo. Ahu mangihuthon Siparmahan na burju. Tatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na satudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabagabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma i mate, paima mulak saut tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, na mangolu do saut daging na mate, dohot di hangoluan na sarusa. Amen. Tabege ma pujipujian sian Inna Kantate. Shalom. Jemaat yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, tiba saatnya kita akan mendengarkan warta jemaat bagi kita pada minggu ini. Izinkan kami membacanya dalam bahasa Indonesia. Minggu kita saat ini, minggu ketujuh setelah Trinitatis, dengan topik Hari Sukacita bagi Umat Tuhan. Warta umum. Kunjungan gereja. Pada hari Minggu, tanggal 26 Juli 2026, gereja kita akan menerima kunjungan paduan suara Symphony of Voice HKBP Jatiasih Resort, Jatiasih, Distrik 19 Bekasi. Jumlah rombongan 12 orang yang akan dipimpin oleh Mutiha Dermawan Sihombing. Mereka akan mengikuti ibadah pukul 17 WITA dan mempersembahkan lagu pujian pada ibadah tersebut. Yang selanjutnya adalah partangiangan rumah tangga. Pada minggu ini di empat sektor. Yang pertama, sektor 4, hari Jumat di rumah kediaman keluarga RH Simanjuntak, Jalan Taman Giri Perumbina, Mumbul Permai, Melati H, nomor 4. Yang kedua, di sektor 5, di keluarga RH Pakpahan, Inang boru Manalu, bertempat di konsistori bawah. Yang ketiga, di sektor 7, di keluarga JR Sitompul, Inang boru Nainggolan, di konsistori atas. Dan yang keempat, di sektor 8, di rumah kediaman keluarga MT Silitonga, Inang boru Simorangkir, Jalan Kresek, Gang Ikan Arwana, nomor B3, Sesetan. Diharapkan kehadiran bagi jemaat yang ada di sektor ini untuk dapat mengikuti partangiangan tersebut. Selanjutnya, dukungan dana pelunasan pinjaman lunak. Pada Minggu hari ini, tanggal 19 Juli 2026, gereja kita akan mengumpulkan dana yang digunakan untuk melunasi mobil dinas gereja kita, di mana sumber dananya diperoleh melalui pinjaman lunak dari beberapa jemaat gereja kita. Dan pengumpulan dana ini akan dilaksanakan pada minggu ketiga setiap bulannya di semua ibadah. Dana ini akan dikumpulkan ke depan setelah khotbah. Adapun tujuan pengumpulan dana ini untuk mengembalikan pinjaman lunak dari anggota jemaat yang sudah jatuh tempo. Mari kita memberikan yang terbaik dan Tuhan memberkati. Yang selanjutnya, pemberitahuan kepada jemaat HKBP Denpasar. Sesuai dengan hasil rapat Huria HKBP Denpasar dan untuk penertiban registrasi dan administrasi anggota jemaat, bagi jemaat yang tidak membayar iuran bulanan atau tahunan mulai dari tahun 2024, 2025 selama 2 tahun, hingga bulan Juli 2026 tidak lagi mendapat hak secara administrasi sebagai anggota jemaat gereja HKBP Denpasar sesuai yang diaturkan gereja kita, termasuk administrasi diakonia. Sehubungan dengan hal tersebut, jemaat yang mau mencicil atau mengangsur pembayaran iuran bulanan atau tahun tersebut dapat menghubungi sintua sektor atau langsung ke sekretariat gereja kita. Sebagai informasi untuk semua anggota jemaat HKBP Denpasar, bahwa untuk iuran 1 bulan adalah sebesar Rp60.000 dan 1 tahun Rp720.000. Hal ini dilaksanakan adalah untuk mendukung semua kegiatan gereja kita dan biaya operasional HKBP Denpasar. Pemberitahuan ini akan diakhiri di bulan Juli sekaligus sebagai batas waktu penetapan. Demikian diwartakan dan harap dimaklumi. Penyumbang bunga altar pada minggu ini dari keluarga J. Sinaga, Inang boru Sitinjak, dan bagi jemaat yang terpanggil untuk berpartisipasi dapat menghubungi sintua sektor masing-masing atau langsung ke sekretariat gereja kita. Tuhan memberkati. Selanjutnya, warta dari dewan-dewan. Dewan Koinonia. Yang pertama, Bible Camp Remaja NHKBP, Remaja HKBP Denpasar 2026. Sesuai dengan program gereja kita, Remaja HKBP Denpasar akan mengadakan acara Bible Camp Remaja HKBP Denpasar 2026 pada hari Jumat hingga Sabtu tanggal 31 Juli hingga tanggal 1 Agustus 2026 bertempat di Wisma PLN Bedugul. Adapun tema dari acara tersebut yaitu transformasi pengajaran iman di tengah keluarga dan subtema Walk by Faith, Grow Together, yang diambil dari Mazmur 119 ayat 105. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Diharapkan kepada remaja dari gereja kita untuk dapat ambil bagian dalam acara Bible Camp tersebut. Yang selanjutnya, donor darah. Sesuai dengan program Koinonia melalui Seksi Ama HKBP Denpasar akan mengadakan donor darah di gereja kita pada hari Sabtu tanggal 25 Juli 2026 pukul 9 WITA. Bertempat di gedung Sekolah Minggu. Untuk informasi lebih lengkapnya dapat menghubungi kontak person Amang T Hutajulu, nomor telepon terlampir, Naposo Dwi Sibuea, dan remaja Fiona Sitorus. Kami persilakan untuk dapat mendaftarkan diri dalam acara ini melalui link yang disediakan. Demikian diwartakan. Warta selanjutnya dari Dewan Marturia. Pos Pelayanan Tabanan HKBP Denpasar hingga saat ini dapat berjalan dengan baik. Apabila ada jemaat yang memerlukan informasi tentang ibadah di Pospel Tabanan, dapat menghubungi Koordinator Pospel Tabanan, Amang Sintua A Simanjuntak, nomor telepon tertera. Yang berikutnya, anak lahir di Pospel Tabanan telah dikaruniai satu anak laki-laki untuk keluarga Gebi Sahala Simamora, Inang Diana Rumondang boru Sinaga, pada hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026, alamat tertera di Pospel Tabanan, anak dan kedua orang tua dalam keadaan sehat. Panitia Pengembangan Pospel Tabanan masih membuka bagi jemaat yang ingin berpartisipasi menyalurkan sumbangan untuk pengembangan atau penyediaan lahan Pospel Tabanan. Adapun dana yang telah terkumpul hingga tanggal 5 Juli 2026 berjumlah sebesar 342.377.000 rupiah. Tuhan memberkati. Selanjutnya, pengadaan lahan Pospel Tabanan. Sesuai dengan hasil rapat panitia zending dan pengadaan lahan serta keputusan sermon parhalado, gereja kita berencana membeli lahan di Jalan Raya Samsam, Kerambitan, Tabanan, dengan ukuran 25 are, dengan penjelasan 10 are untuk lahan gereja dan 15 are untuk tanah kapling, masing-masing 1 are, dan pengadaan akses atau jalan umum dalam perumahan tersebut. Karena itu, panitia menginformasikan dan memohon kerja sama dari seluruh jemaat yang berkenan membeli 10 kapling tanah di samping atau di depan gereja seharga 150 juta per are. Untuk informasi lebih lanjut bisa menghubungi sintua sektor masing-masing atau ke sekretariat gereja. Adapun mapping yang tertera atau terlampir masih berbentuk sementara, dapat berubah sewaktu-waktu. Terima kasih, Tuhan memberkati rencana tersebut. Selanjutnya, persiapan Pospel Singaraja berjalan dengan baik hingga pada saat ini. Apabila ada jemaat yang membutuhkan informasi tentang ibadah di Singaraja, dapat menghubungi Amang Calon Pendeta Ferdinand Sitohang, nomor telepon tertera, dan koordinator zending Amang Sintua M Simatupang. Selanjutnya dari Dewan Diakonia. Mohon dukungan doa bagi jemaat yang sakit. Yang pertama, Amang Ritonga, Inang boru Panjaitan yang dalam pemulihan, Inang Nyonya Marbun boru Sitompul dalam pemulihan, Nyonya Hasibuan boru Siahaan dalam pemulihan, dan Inang Nyonya Banjarnahor boru Lumban Gaol di Bogor, dan nama-nama jemaat yang belum dapat kami sebutkan satu persatu dalam kesempatan ini, kiranya Tuhan memulihkan. Berita keuangan, statistik dapat kita baca dalam warta jemaat elektronik yang telah dibagikan oleh sintua kita masing-masing. Majelis dan sekretariat mohon maaf apabila ada kekeliruan dalam penulisan nama maupun angka, kiranya dapat menyampaikan kepada sintua sektor masing-masing atau ke sekretariat untuk dapat merevisinya. Yang terakhir, ucapan ulang tahun. Majelis dan jemaat HKBP Denpasar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat yang berulang tahun dari tanggal 19 Juli 2026 hingga 25 Juli 2026. Firman Allah yang menyapa saudara tertulis pada Filipi 4 ayat ke-13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Demikianlah firman Tuhan, kiranya kesehatan, sukacita, umur panjang diberikan Dia terang surgawi. Demikian warta jemaat untuk kita pada minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati, menyertai seluruh program gerejanya, begitu juga dengan aktivitas seluruh jemaatnya dalam minggu ke depan. Tuhan memberkati. Marende hita, huhut tapasahat ma peleanta sada A dohot sada B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Syalom. Horas ma di hita saluhutna, amang inang. Hata ni Debata di bagas tingki on, i ma na ninen sian Ester bindu 9. Hujaha ma sude amang inang, amang inang, sian ayat 11 sahat ro di ayat 19. Ester bindu 9 ayat 11 ro di ayat 19. Humulai hami ma. Laos di ari na sasada i sahat do bilangan ni jolma angka na binunu di bagasan huta Susan tu adopan ni raja i. Dung i ninna raja i ma tu si Ester jolmana i: Nunga dibunu halak Jahudi di huta Susan 500 baoa, diredephon dohot angka dohot na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida di luat ni raja i angka na asing? Jala aha dope pangidoanmu, ingkon lehonon do i tu ho, jala aha dope sihol ni roham, ingkon pasauton do. Dung i ninna si Ester ma: Molo tung denggan di roha ni raja i, sai diloas raja i ma nang marsogot halak Jahudi di angka na di Susan, mangulahon hombar tu pareta sadari on, asa digantung nasida na 10 anak ni si Haman i tu hau. Jadi didokkon raja i ma ingkon songon i dibahenon. Pareta i pe dilehon do di Susan, jala na 10 anak ni si Haman digantungkon do i. Nang di ari 14 bulan Adar, marpungupungu do halak Jahudi angka na di Susan, jala dibunui di Susan 300 halak. Alai ndang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida i. Alai anggo pasipasi ni halak Jahudi angka na di luat ni raja i marpungupungu do pangoluhon hosa ni nasida i, gabe marhosrangan maradophon musu nasida i, jala dibunui halak na margigihon nasida 70.000 halak, alai ndang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasida i. I ma na masa di ari 13 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di ari 14 bulan i, gabe dibahen nasida ma i ari panggalangan dohot las ni roha. Alai anggo halak Jahudi angka na di Susan marpungu do di ari 13 dohot 14, jala marhasonangan di ari 15 bulan i, jala dibahen ma i ari panggalangan dohot las ni roha. Dibahen i anggo halak Jahudi angka na maringan di angka huta pagaran, ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari las ni roha, panggalangan dohot ari raya, laos masipiringan nasida disi ganup tu alealena. I ma ianggo sahatna. Shalom. Ya. Boha kabarta, amang inang? Sehat do hita sude? Puji Tuhan. Adong dope las ni roha di bagasan rohanta manang di ngolunta sadari on? Amin. Pasti ate, nang. Ingkon adong do las ni roha di bagasan roha dohot pingkiranta manang di ngolunta di sadari on, alani boha? Alani nunga dilehon Tuhan i tu hita angka pasupasuna ate. Nunga didongani Tuhan i hita saleleng hita di bagasan parngoluon on. Nunga dilehon tu hita angka na denggan yang kita butuhkan hingga pada saat ini. Songon nangkin hukutip ma sian ende ni punguan Amakuru nangkin. Ro ma ho tu Ahu. I do pandok ni Tuhan Jesus tu hita halak na porsea. Ro ma ho tu Ahu, ro ma tu Ahu, hamu angka na loja, hamu angka na sorat, hupasorat pe hamu, lambok do Ahu gangku, neang do porsanonmu, marguru ma tu Ahu asa sonang Tondim. I do pandok ni Debata, pandok ni Tuhan Jesus tu hita, asa las rohanta ate, asa sonang tondinta, asa lam marlas ni roha hita, saleleng hita mangolu di bagasan portibi on. Saleleng hita mambolus ari-ari na nunga dilehon Debata tu hita marsada-sada. I do na gabe topik ni mingguta sadari on, amang inang. I ma didok, ari parolopolopon ni bangso ni Debata, hari sukacita bagi umat Tuhan. Idia do hari ni las ni roha manang parolopolopon di hita, amang inang? Molo di hatiha i, di bangso Jahudi, ari parolopolopon nasida i ma ari na 13 on, ari pa-14, ari pa-15. Alai molo tu hita, i ma ganup tingki, ganup ari, i ma ari parolopolopon tu hita. Boasa? Setiap saat, setiap waktu kita harus bersukacita, karena setiap waktu, setiap saat Tuhan memberkati, Tuhan mendampingi, Tuhan memberikan kuasa-Nya yang baik, yang manis, supaya kita bisa nikmati hingga pada saat ini. Jadi, ingkon marlas ni roha do tu hita, amang inang. Ndang holan di hari Minggu ate. Ndang holan hita di hari Minggu marlas ni roha. Ndang holan di hari Minggu hita marolopolop. Masuk ma tu hari Senin gabe mandele ma. Songon i do? Ndang kan? Apalagi angka parkarejo. Tahe, masuk muse hari Senin. Memang mangalului hepeng, alai na loja karejo puang. Boasa ingkon mandele hita masuk hari Senin? Padahal angka pasupasu do na nunga diparade Debata. Mamungka hari Senin, Selasa, Rabu, Jumat, Kamis, Jumat, Sabtu, satu hari Minggu. Hampir lupa iba. Terlewat hari Kamis. Nunga diparade Debata sude angka pasupasuna tu hita maganup. Tidak Tuhan biarkan pasupasu atau berkat itu terlewat. Tuhan tidak memberikan hari pre, hari libur tentang berkat yang harus Tuhan berikan kepada kita. Tidak pernah. Setiap saat, setiap waktu, Tuhan menyediakan itu. Hanya saja, boasa ito hita gabe mandele, amang inang? Karena kita selalu melihat kembali kepada diri pribadi lagi. Ya, selalu kita melihat bagaimana lelah kita, capek kita. Halojaon seperti misalnya iba na mangolu, sonang-sonang rohana, ndang adong. Ndang karejo, tidak melakukan apapun, dia bisa tetap menerima segala sesuatu yang na tapi gabe, na tapi adong warisan, amang inang. Ingkon dijamot do sude asa marparbue warisan i. Warisan itu pun yang kita terima, kalau tidak kita kembangkan, kalau kita tidak ikut bagaimana caranya mengembangkan warisan tersebut, itu tidak akan bisa memberikan hal yang baik. Ndang marparbue angka silehon-lehon i tu hita. Ndang marparbue. Kita harus bergerak memikirkan hal bagaimana caranya yang satu bisa jadi dua, yang dua bisa jadi empat, yang empat bisa jadi delapan. Molo holan na sip do hita, songon dia ma bisa berkembang? Ndang boi berkembang. I do pasupasu ni Debata. Jadi, kita harus bisa bersyukur. Cara bersyukur kita bagaimana? Mengajak hidup kita untuk semangat melakukan segala sesuatu yang baik, yang benar di hadapan Tuhan. Sebagai bentuk ucapan syukur kita, sebagai bentuk sukacita kita, sebagai bentuk parolopolopon rohanta tu Debata. Jangan hanya berdiam diri. Makana di turpuk taon sadari on, didok do tu hita, bagaimana bangsa Yahudi tidak tinggal diam mereka ketika mereka mendapatkan kebenaran, ketika mereka mendapatkan keadilan, ketika mereka dimenangkan oleh Tuhan, mereka tidak tinggal diam. Oh, mereka harus bergerak dan mengucap syukur kepada Tuhan, meluangkan waktu. Terima kasih Tuhan, thanks God. Segala sesuatu keselamatan yang Engkau berikan kepada kami. Itu yang dikatakan oleh bangsa Yahudi marhite sian Ester dohot Mordekai. Alani i do amang inang, sian turpukta on didokkon do tu hita, asa tongtong hita marolopolop di bagasan tondinta. Biar kita tetap bersukacita, asa sonang rohanta. Tuhan selalu menyediakan atau hadir dalam hidup kita, meluangkan waktunya agar kita mendapatkan pendampingan yang luar biasa. Satu-satu lansia, Tuhan selalu memberikan yang terbaik. Allah bekerja di dalam tanah pembuangan pada saat itu, pada masa Raja Ahasweros Persia, marhite sian Ester dohot Mordekai. Nang pe molo tabaca amang inang sian bindu 1 sahat tu bindu 10, ndang adong goar Debata disi. Bukan berarti Allah tidak berkenan. Bukan berarti Allah tidak bekerja. Bukan berarti Allah tidak hadir pada saat itu. Kalau kita baca dari pasal pertama sampai dengan 10, tidak ada nama Allah di situ. Sedikit pun disebutkan. Taboto do i amang inang? Hea do tabaca buku Ester? Hea do? Manang sian on, boru sadari do dijaha. Ndang adong goar ni Debata disi. Tapi bukan berarti tidak ada kehadiran Allah. Allah hadir. Mangula do Debata di balik layar. Dipake do si Ester dohot si Mordekai. Gabe marbisuk do nasida na dua, asa malua bangso Yahudi sian hagogotanna. Asa malua bangso Yahudi tingki i. Boasa adong hukuman, naeng dipamate si Haman bangso Yahudi tingki i? Karena Haman adalah seorang petinggi, pejabat petinggi, pejabat tinggi pada saat itu. Dia memakai jabatannya sesuka hatinya. Dia memakai kuasanya untuk menindas. Kenapa dia harus menindas bangsa Yahudi? Holan sada do alasanna. Alasan yang remeh. Karena dia mendapati Mordekai ketika berpas-pasan kepada Haman, Mordekai tidak tunduk. Kenapa Mordekai tidak tunduk? Karena Mordekai adalah orang yang beriman kepada Allah dan ia meyakini bahwa hanya Tuhan Allah lah yang di mana dia harus tunduk. Haman hanya manusia biasa. Kenapa harus tunduk seperti tunduk kepada Tuhan? Tersinggung Haman? Tersinggung. Dicarilah celah. Bagaimana caranya supaya Mordekai dan juga bangsa Yahudi harus lenyap? Mordekai, Haman harus membuat suatu keputusan. Bangsa Yahudi harus mati. Sahat ma barita tu Ester, yang di mana pada saat itu dia sudah terangkat menjadi seorang istri, permaisuri daripada Ahasveros, ratu tertinggi pada zaman itu, ratu kesayangan, istri kesayangan daripada Ahasveros. Dia memakai posisinya untuk menyampaikan informasi kepada Ahasveros. Raja, kenapa harus seperti ini, seperti ini? Dia pakai kepintarannya, hikmatnya yang Tuhan berikan kepada dia agar bangsa Yahudi terselamatkan. Boi nangkin tajaha amang inang sian ayat 11 nangkin. Hanya Esterlah yang didengar oleh Ahasveros. Sehingga keputusan daripada si Haman tidak terjadi. Malah sebaliknya, Ester dan bangsanya diberikan kesempatan oleh Ahasveros berbalik. Kamu, kalian, bangsa Yahudi punya hak untuk memberikan sesuatu hal balasan kepada Haman. Dan terjadilah hal demikian. Selamat, mereka selamat. Dan di balik keselamatan tersebut, buah daripada keselamatan yang mereka terima, mereka bersukacita. Gabe ari parolopolopan buda nasida di bangso Yahudi. Mereka semakin memuji dan memuliakan nama Tuhan karena keselamatan yang mereka nikmati. Itulah yang menjadi latar belakang, amang inang, daripada turpuk kita saat ini. Ingin menyatakan kepada kita, ingin mengatakan kepada kita bahwa tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Segala yang tidak mungkin bagi manusia, Tuhan akan tetap berdiri di tengah-tengah keadilan-Nya. Tuhan akan memberikan jalan keluar bagi setiap apa yang menjadi pergumulan kita. Itu sudah pasti. Tentang apa yang kita gumulkan, amang inang? Tentang anak, tentang perekonomian, tentang hubungan sosial kepada yang lain, hubungan kita, tentang pekerjaan. Tentu, saleleng hita mangolu di bagasan portibi on, amang inang, pasti ingkon adong do angka hagogoton. Ingkon adong do angka pergumulan, ingkon adong do. Tapi bukan berarti Allah membiarkan itu terus-menerus terjadi. Allah tinggal diam, Tuhan kita Yesus Kristus tidak bekerja, tidak berkarya untuk menolong anak-anak-Nya. Tidak. Tuhan tetap bekerja dan berkarya. Memberikan lampu hijau, memberikan nafas kesejukan, memberikan segala apa yang kita butuhkan untuk supaya semakin bersukacita. Makana, amang inang, di awal, apakah kita masih ada sukacita hari ini? Oh, puji Tuhan, oh. Kita menjawab, ya, kita semua bersukacita. Alani aha hita bersukacita? Alani aha do hita marlas ni roha? Alani aha do hita marolopolop, amang inang? Karena Tuhan memberikan kebebasan secara rohani, jasmani, pikiran. Kita langsung bernapas lega. Oh. Di tingki malua hita, amang inang, sian angka hagogotan i, las rohanta, marolopolop tondinta. Di tingki mangan hita, nata pe ndang adong lauk pauk, lahap do i kan, lahap do tapangan, indahan i. Holan aek dohot garam, rasanya maknyus. Kenapa? Karena bukan lagi hatinya dalam makanan tersebut. Karena hatinya sedang bersukacita, lepas daripada segala yang menghimpit hati dan pikirannya. Holan sasendok pe gabe butong ibana. Pasti hal. Kenapa? Karena hatinya sudah dikenyangkan terlebih dahulu oleh Tuhan dari hal kesesakan yang menghimpit hidupnya dan dia menjadi lega. Ro ma anakna, "Mak, minta dulu 5.000." "Oh, nyon, nyon, nyon. 20.000 le." Wih, balga ni puang. Biasana holit. 5.000 dipangido, ndang holan 2.000 dipasahat. Remengna do dipasahat tu iba, ninna. "Nyon dang, 5.000 pangido, 20.000. Minta lagi lah, Mak, kurang." "Oh, na, na, 100.000." Uis. Gabe lam las ma roha ni anak ni ate. Kenapa bisa seperti itu? Kembali pada dasar. Karena hatinya sudah dikenyangkan dan sudah dilegakan oleh karya Tuhan, kuasa Tuhan yang luar biasa. Oh, itulah sangat pentingnya kita, amang inang, hidup di dalam sukacita. Tidak ada yang menghimpit, membebani pikiran kita saat itu. Songon dia asa tadapot, amang inang, situasi sisongon i, harus kita tongtong hita martangiang, talehon ma pikiran dohot rohanta tu Debata, supaya Tuhan, ketika Dia bekerja, ketika Dia menyatakan kebenaran-Nya, kita merasakan itu juga pada saat itu. Kita merasakan dan menikmatinya dalam hari-hari berikutnya. Artinya, tidak ada yang tidak mungkin bagi Allah. Selama kita benar-benar tulus bersandar kepada Kristus. Si Ester pe, amang inang, gabe ratu di hatiha i, apakah jalannya mulus? Tidak. Halak Jahudi do nasida. Songon dia do halak Yahudi gabe ratu ni Persia? Orang yang mengenal Allah menjadi istri daripada raja yang tidak mengenal atau tidak menyembah Allah yang hidup. Tentu ada kesulitan dihadapi, ada. Tapi rencana Allah begitu indah, rencana Allah begitu hebat. Allah mengutus dan tetap memakai, mendampingi Ester sehingga dia menjadi seorang ratu yang bisa memberikan kebebasan kepada bangsa Allah pada saat itu. Jadi tidak ada yang tidak mungkin bagi kita, amang inang. Godang do angka haman-haman di bagas tingki on. Haman-haman di bagasan, di generasi sadari on. Haman-haman di portibi on, godang. Ndang holan di hatiha i adong haman, di sadari on pe adong do haman. I ma aha do i? Yang di mana haman tersebut hidup di dalam lingkungan kita masing-masing, pergumulan-pergumulan kita yang bisa membuat kita kacau balau hati dan pikiran kita. Songon dia marsogot ate. Aha hupangan do i marsogot, ndang adong hepeng. Disi ma Haman bergerak dan bekerja. Manangko ma ho, ninna. Korupsi ma. Bunu ma tetanggami. Godang artana. Ketika kita tidak berserah kepada Tuhan, iblis tidak tinggal diam. Maka dia akan memakai situasi sulit tersebut untuk memperalat kita, memperalat pikiran dan hati kita, supaya kita berbuat kesalahan, dosa yang mungkin tidak terampuni. Jadi, di hata ni Debata di bagas tingki on, amang inang, berhati-hatilah kita bahwa segala sesuatu yang ada tengah-tengah dunia ini tidak selamanya indah, tidak selamanya baik. Situasi kondisi yang kita hadapi, yang kita lewati, tidak selamanya memberikan pada kita kelegaan. Hanya satu yang bisa menyelamatkan kita melewati semua, yaitu kuasa daripada Tuhan itu sendiri. Jadi jangan kita, unang gabe madabu hita, amang inang, tu dosa, kepada sombong, kepada angkuhan, kepada hal-hal yang mengatasnamakan kedagingan, karena itu semua akan dipakai oleh si jahat agar kita semakin jauh daripada Tuhan itu sendiri. Unang tapaloas pandelean menggerogoti pikiran dan hati kita. Alai kita harus berpikir waras secara iman rohani. Tuhan, selamatkan saya. Nunga di jolo angka dosa. Dampingi, tuntun, ajari supaya dosa yang di depan saya tidak sempat saya perbuat. Amin. Martangiang ma hita. Hupuji hupasangap hami Tuhan, goarmu di bagas tingki on. Nunga godang angka pasupasu na nunga hujalo sian Ho ale Tuhan, saleleng hami mangolu di bagasan portibi on. Hosa hangoluan na ganup tingki hujalo hami, i ma sada pasupasu na godang, na umbalga, boi hami marhahipason sahat tu bagas tingki on ale Tuhan. Jala nunga hutangihon hami hataM na badia i. Alani i, hupangido tu Ho Tuhan, sai tongtong ma ajari ma hami. Lopokhon ma hataM di bagasan roha dohot pingkirannami, asa boi hami mangulahon dohot denggan saleleng hami mangolu di bagasan portibi on ale Tuhan. Huboto hami do, godang do angka kelemahan di bagasan ngolunami. Alai pargogoi ma hami ale Tuhan, asa margogo hami gabe anakMu, asa margogo hami gabe ulaulaM, pasahathon angka hataM di dia pe hami maringanan. Tarlumobi boi hami mangajari sude angka hataM tu angka pinoparnami di bagasan tongatonga keluarganami. Tuhan, dongani ma sude angka dongannami na so boi ro rap dohot hami bagas tingki on. Aha pe na masa di adopan nasida, Ho ma ale Tuhan tongtong na mandongani nasida. Di tingki di bagasan parsahiton, pamalum ma roha dohot pingkiranna, pamalum ma tondina, pamalum ma dohot pardaginganna. Asa boi nasida gabe lam marlas ni roha manjalo hamalumon sian Ho, jala boi do dipasahat nasida di bagasan pardalanan ngoluna. Angka dongannami di bagasan dukacita, habot ni roha, Ho ma ale Tuhan na mangalehon angka las ni roha di bagasan roha dohot pingkiranna. Ho ma ale Tuhan na mandongani nasida mandalani sude angka pardalanan ngoluna, asa unang lupa nasida ale Tuhan. Ho do na gabe Tuhan di nasida, na boi pamalum roha dohot pingkiranna, na boi tongtong mendampingi sude angka ulaonna Tuhan. Angka ianakhonnami, Ho ma ale Tuhan tongtong na mandongani nasida, asa sude angka na di bagasan roha pingkiran, na nunga dipasita-sitana Tuhan, boi sai saut ma i Tuhan di bagasan ngoluna, gabe anak siulit ajar, anak na boi mangalehon angka las ni roha tu hami angka natua-tuana, tarlumobi Tuhan di jolom. Tongkin nari naeng mulak ma hami Tuhan sian joroM on. Dongani ma hami, asa boi hami sahat tu bagasan nami be, sahat tu bagasan pardalanannami di bagasan las ni roha, jala boi hami pajumpang dohot angka keluarga dohot sude angka dongannami. On ma ale Tuhan tangiangnami on, na di bagasan goar ni Jesus Kristus martangiang ma hami di adopanMu. Amin. Tapasahat ma peleanta, marende ma hita. Di na mamolus sandok ngolu on, gok do na marsangkali. Boan sinondang tu na holomi, asa margogo muse. Bahen ma ahu parhite ahu, pasupasu ma Bapa i. Ale Tuhan, patupa ma ahu, bahen pasupasu tu dongan sude. Tatangianghon ma hepengta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroro ni saluhut silehon na denggan dohot na so liat basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehon tu hami peleanami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga huriam dohot di portibi on. Buhai rohanami marhite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonmu tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Nasa na nilehonmi, Tondi ro di pamatangku, hosa dohot gogongki ro di saluhut artaku, hupasahat i tu Ho na so husahathonku do. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Mulak ma di bagasan dame, jalo ma pasupasu sian Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon damena tu tondimuna be. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas. Aku tiganya. Untuk kita semua. holan.